Die Band of the Hawk is e Gruppe von Söldnerkriegern, die verdienen Geld mit Siegen in Kämpfen. Und diesmal haben sie Midland, nein, diesmal hat's Midland beauftragt, die Army vom Empire, vom Chadder, das Chadder Empire sollen sie besiegen. Mach ma. Da könnt ich jetzt auch einen Griffith City Casca oder einen Judost spielen. Machen wir aber nicht. Ganz einfach. Mach ich nicht. Kenn ich nicht, mach ich nicht. So ungefähr. Ach Gott, ey. Wo spielt die Band von dem Hawk denn, so viel Musik? Nicht, der Tony Hawk, der Tony Hawk is wieder wer anders, aber die Band of the Hawk, die spielt größtenteils so. So. So spielen. So, da, das is jetzt so ein Zwischending. Nicht unbedingt stark geleitet, würde ich behaupten, weil es keine Behelits gibt. Es gibt keine Gockerler in der Mission. Also Capture the Castle. Da sieht man schon die Karte. Auf dieser Karte sind ein paar rote Punkte und ein paar blaue. Little, little, little spielt die Band of the Hawk, ja. The Spirit of the Hawk. La, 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 hey, Mama, hey, Mama. The Spirit of the Hawk. Hey, Mama, hey, Mama, hey, Mama. Hey, Mama, ja, hey. The Spirit of the Hawk. Das macht die Band of the Hawk. Ich kann jetzt nichts trinken, sonst verschluck ich mich. Griffith possesses a wondrous kind of charisma. Also der Griffith ist sehr charismatisch. Soldaten kämpfen für den Griffith, Soldaten, die unter dem Griffith kämpfen, zeigen keine Angst, egal wie verzweifelt oder was weiß ich die Situation ist. So. Und sowas halt. Die kämpfen halt jetzt einfach da so. Der Spirit of the Hawk kämpft ein bissel. Weil ich mein, bloß einmal Musik machen ist halt auch sehr langweilig. Die brauchen aber ein bissel Abwechslung in ihrem Leben, gell. Wisst ihr, es ist immer das Gleiche, ist nicht schön. Und außerdem, wenn sie kämpfen, dann haben sie wieder neue Ideen für neue Lieder, weißt. Hat mich der jetzt der Bock ins Eck geschmissen? 俺の足引っ張んなよ。 引っ張んなよ。Don't get in my way. Ja, dann. よし、行くぞ。 行くぞ。 Das heißt, let's go. 行くぞ、行くぞ。 Ah, 行こう、行こう。 Lass mich halt jetzt den, wenn ich schon angeschrammelt hab, dann will ich ihn auch weghauen. So. Ich weiß schon, mit dem Pferdl war ich schneller, aber das Pferdl kann ich mal schlechter. Außerdem geht's jetzt um die Zeit. Oh, the Spirit of the Hawk. Hey, Mama, hey, Mama, hey, Mama. Das könnten sie eigentlich da mal so als Hintergrundmusik einführen. Was? Sehen wir den jetzt wegnehmen kann. 手を貸そう。 I lend you a hand. Na, danke, ich brauch keinen. すまない。出遅れた。 Ja, we're about to wait. Ja, Mädel, ne? 援護するよ。 Da sind wir wieder dahinter. 力みすぎるな。 Haben wir noch den anderen da unten? 無理をするな。 Ja, was bin ich jetzt eigentlich da aufgelaufen? Da kommt er schon. Hey, Mama, hey, Mama, hey, Mama. Geht's halt jetzt net? Glaubst du das? 気合い入れるぜ。 Na, I'm all fired up, hat er gesagt. Achso, jetzt kommen die da hinten, ja. 出陣する。 Ah, komm. Berserker. Da ist schon wieder das komische Kind. Ey, warum darf ich jetzt nicht? Also mit dem Pferdl darf ich nicht rein. Ja, dann steig halt an, glaubst das? Weißt, sogar im Kampf so drauf achten, so: „Nein, das ist hier ein Haus, da geht man mit dem Pferd nicht rein. Wo kommen wir denn da hin?“ Oh, das ist schon der Victory. Ja, dann. よっしゃ。 Gut. 帰って飯にしようぜ。 Hey, verpiss dich net, sagt er. Ja, wer zahlt? Ich net. Wir net. 高野団はどう？ So. Na, und? Wie magst du die Band of the Hawk? Meinst du, passt eh nicht? わかんねえよ。 Ja, mei, wie soll ich das wissen, hä? ここは変わってる。 Ihr seid komische Leute. 他の傭兵だと。 Das ist ja anders als all die anderen Söldnergruppen. Ah, ich hab nie drüber nachgedacht. Ah, ja, vielleicht liegt's an Griffith, ha, darf ich mal sagen. Ah, ich glaube, die meisten von uns sind eigentlich bloß da, weil er so charismatisch ist. Weil er uns in den Arsch buddelt. 泣いたり笑ったり怒ったりできるんだ。 Wann hab ich denn eigentlich gesagt, dass die Autoplay machen sollen, glaubst du? Jetzt hab ich das nicht lesen können. あいつってどんなやつ？ Griffith, mei, was ist denn das für ein Typ, hä? わかんない。 Ich weiß nicht. 子供なのか、 ein Kind, ein Erwachsener oder いいやつなのか、大悪党なのか。 Ein guter Bub oder ein böser Bub. Oh, ich weiß einfach nicht, was er ist, hä? 俺たち凡人にはわからない。 Ja, der spezielle Conviction. Er hat eine spezielle Konviktion. Irgendwas, denk ich einmal, das, was so normale Leute wie wir einfach nicht verstehen. Egal, wie lang das wir leben. 確信？ Konviktion? In was? 全ての。 Das ist übrigens hier der allgemeingültige Tipp, wenn man ein Wort auf Englisch nicht weiß, dann spricht man es einfach Deutsch aus und schon ist es ein deutsches Fremdwort. Ne? Die Konviktion, wer hat's noch nicht? Wahrscheinlich gibt's das Wort vielleicht sogar und ich weiß nicht, ich kenn's einfach nicht. In allem. ここならきっと見つかるぜ。 Ich bin mir sicher, du kannst es da finden. お前さんの居場所がさ。 Ja? Den Ort, was du hingehörst, den findest bei uns. Das Gesicht von ihm. まだ答え聞いてなかったな。 Ich hab immer noch nicht die Antwort gehört, glaubst du das? なんで俺を助けに戻った？ In dem Kampf jetzt grad. Warum bist du zu mir zurückgekommen, hä? せっかく手に入れた優秀な手駒をあんなケチな戦でなくしたくないから。 Ja, jetzt nachdem ich so ein exzellentes Werkzeug hier an Land gezogen habe, wollte ich das natürlich nicht in einem einfachen Kampf hier verlieren, gell? ガッツ。 Guts. お前は俺についてこい。 Ich glaub, du sollst mal wieder mitkommen. Ich brauch's wieder. 今はほんの一歩に過ぎない。 Das ist mehr als bloß ein einziger Schritt. 戦場でのいくつかの勝利。 The Band of the Hawk. Mit alle Siege auf den Battlefields. ほんの始まりさ。 Das ist just das Outset. Es ist erst der Anfang. 面白いのはこれからだ。 Das ist nämlich da, was jetzt interessant wird. Jetzt pass mal auf, du, gell, Guts? Du kannst jetzt dein Leben drauf verwetten. Ja. Du kannst dein Leben drauf verwetten, dass das jetzt erst interessant wird, das Ganze. Oh, der Guts. Ja. Ich krieg nämlich mein eigenes Königreich. So schaut's aus, Guts. Das hier ist jetzt nicht gedacht, dass ich das so, Guts. Gell? Guts. お前は俺のために戦え。 Du wirst für mich kämpfen und für meine Absichten, weißt? Weil du gehörst mir nämlich. Ja? Und ich werd bestimmen, wo du stirbst, Guts. Ja, gell? Was, das haben wir uns, Guts. Weil ich bin hier, ich bin der Griffith. 国を手に入れるだと。 Was, du willst dein eigenes Königreich? ましてや騎士ですらない。 Der ist weder nobel noch royal. Königlich. Der is ja irgendwo net amal a Ritter, is er der. So wie kann der vor einer blöden Söldnergruppe jetzt meinen, er kriegt sein eigenes Königreich, hä? Also ich find en Guts auf Bayerisch viel sympathischer, muss ich jetzt amal so ganz nebenbei sagen. So, hä? グリフィスは当たり前のような顔して Und er sagt's einfach bloß so, wie wenn's bloß so a matter of course is. ただの一人の男が。 Der is ja net amal, im Alter unterscheiden wir uns ja net wirklich so. Wie will er ein einzelner Mann, hä? Und was hab ich die ganzen Jahre eigentlich gemacht? Was hab ich gemacht, seit ich von damals da weggegangen bin, hä? Was hab ich gemacht? Ich bin von einem Battlefield zum anderen gerannt. Ich hab bloß getötet. Immer bloß überlebt. Ich hab immer noch keine Antwort. Gambino. Mensch, Gambino, du hast mir aber noch keine geantwortet. Vielleicht, weil du tot bist, hä? Glaubst du das? Jetzt können wir Yps, Yps machen. Unabhängig vom X. Das muss man sich erst einmal merken. Mann, Chips wären so geil jetzt, glaubst du das? Und könnt ich eigentlich noch nebenbei so ins Mikro granschen, so.